Sele ifanisiwe imizimba eliqela kumaxhoba engozi yangokuhlwa kwangecawa. We don't condone behavior of people being beaten up by anybody. So we condemn that. Usekela Mongameli Paul Mashatile usikhalimela isiganeko esichaphazela amalungu enkonzo yesipolisa yeli nalapho ebonwe echaphaza abantu kuhola wendlela u-N1 eGauteng ngempela veki. Achaza Iindaba amabhokobhoko phambi komdlalo ngomgqibelo nekapteni yawo entsha uDwayne Vermeulen. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Seyifanisiwe imizimba emininzi yamaxhoba ali-15 engozi yeteksi eyehle kuhola wendlela u-N9 ngasemetele eMpuma Koloni kubusuku bangecawa. Iintsapho zamaxhoba zikhala zithuthuzeleki kukulahlekelwa ngabo zibathandayo. Phakathi kwamaxhoba zintsana ezimbini, olunye luminyaka mibini, olunye imve kweenyanga ezimbini ubudala, omabini ingamantombazana. Kutyholwa ngelithi loligile isilwanyane besiyabula waze umqhubi waphulukana nolawulo. Isikhoji salelo lisigili quantum ebikhwela amaxhoba. Khange zikwazi ukuzibamba iintsapho xeshikweni kufaniswa imizimba. Ezi ntsapho zisothukile kwaye kusenzima ukuba bamkele ukushiywa ngamalungu osapho. Ewe kona thina sonakele ngoba besingayilindelanga lento. Qubuliso singakange siyilungiselele. Asiyazi ke uba sawuthatha ntoni, sidibanise nantoni, siseza uhlala phansi siyifamily sibone uba masithini. Senzakele kakhulu emoyeni nasemphefumleni. Kangangoba nomntana wakhe lo ebethombile intonjana kuye kwanyanzeleka ke ngokuba simkhuphe simmise lo msebenzi. Ukanti amagosa besebenza kwindawo yexhwayelo azokunikwa intuthuzelo ngokwasemphefumlweni. Sithathe lithuba ke uvakalisa amazovelwano kubantu abahlelwe ile ngozi. Bekunobanzima ukusinda ngenxa yomonakalo owenzekileyo phaya. Unobangela wengozi uphandwa liziko iRoad Traffic Management Corporation. Kulindeleke umphathiswa wezothutho kuzwelonke uSindisiwe Chikunga atyelele ezintsapho engaphelanga leveki sikuyo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kukomani. Abasemagunyeni kwezothutho eNtshona Koloni bathi baza kuvula iqonga lenkcukacha zabo emapoliseni nakwi-NPA ngenzame zokuqinisekisa ukuthatyathelwa ingqalelo kwamatyala kwicandelo labo eliqhuba ubundlobongela. Kuvakaliswe amatyala amayelana nokubulawa ngama500 kwiminyaka emithathu edlulileyo ekusabanjwe iqaqobana lwababandakanyekayo nokusilela utshutshiso ngawo. Ndelo leteksi lelona likhulu ekuthutheni abantu basentshona Koloni imihla ngemihla. Abahlali abangaphaya komyinge ongama70% weepesenti basebenzisa iteksi, kodwa iminyaka ngeminyaka iqenqelekile elicandelo lingena kuzinza ngenxa yeenqulekqhu zokulwa kwamaqumrhu, imbambano ekunikezweni kwemvume nobudlobongela. Abasemagunyeni ephondo bavakalisa elicandelo leteksi lingundoqo kuqoqosho yaye bathi bagangatha kangangoko ngemigudu yokuqinisekisa uzinzo. In some cases, zero arrest. It is not acceptable, and that is why we started a task team specifically focused on assisting SABC and the NPA in dealing with prosecutions. uMackenzie uthi iteksi ezivunyelweyo izicelo zazo zingama16,000 kweliphondo, kodwa banalo ulwazi lokuba kungabe kanti kusebenza ezingama20,000. Abasemagunyeni bathi imingeni emayela nokugqithiswa kwemvume neendlela iqalwa liqela elimbi loququzelelo. ISantaco, umbutho ombaxa wamaqumrhu weteksi kweliphondo, ukwamkele ukusungulwa kweqela lokuququzelela. Uhlabe ikhwelo lombutho kumalungu nabahlali ukuba bathi xibilili nanjengoko kumaxhapheshu noxanduva lokuphelisa nya ulwaphulo-mthetho. We want to see action, being taken by the province in arresting those that are transgressing.
Abasemagunyeni bathi eligqiza liqingqiweyo alizokuqwalasela abatyholwa ngokubulala kuphela koko nabo bayalela ubudlobongela nabaqinisa iminwe yolwaphulo-mthetho ngaphakathi kweli candelo leeteksi. Iarhente yokuhamba ngololiwe kweli PRASA ithi nethemba lokuvulwa kwakhona kololiwe ohamba kumbindi wesixeko saseKapa ngoMatshi onyaka ozayo, okuxhomekeke ekufudusweni kwamatyotyombe angaphezu kwewaka agxunyekwe endaweni yomzila kaloliwe. Igqiza lekomiti ejongene nenkcitho kumasebe karhulumente iSCOPA lityelele kumbindi wesixeko saseKapa lihlolahlola lo mzila. Lo mzila wololiwe usetyenziswa ngamawakawaka abantu abasuka kwiilokishi zaseKapa besiya kumbindi wesixeko. Kodwa oololiwe bathi barhoxiswa ngenxa yokuba abanye abantu bakhe amatyotyombe phezu kwalo mzila wololiwe kwaye ngoku kukho iphulo lokubasusa. Now there's been a very slow pace. And there've been agreements that have been signed but no follow through. Monies have been made available and that is fundamentally our concern. IPRASA ithi oololiwe baza kubuyela kwisiqhelo ngoMatshi walo nyaka uzayo. There are some important prerequisites for that to be achieved, and that is the relocation of the informal settlements. Abo bathe bakha phezu kwalo mzila wololiwe bathi bafuna izindlu. Siwilling ukuhamba. Xa ke sibona nje uba iprocess ke ingade iqhubeke iyoba sihambe. Into engazukwenzeka asuzusuka apha nemikhukhu yethu kuthiwe siyobekwa kwelo bala kuthiwe masimuve nemikhukhu soze. Funeka urhulumente asakhele temporals. ISCOPA siza kudibana ngolwesithathu ukuze sifumane ingxelo ngomba womhlaba oza kunceda abantu abakhe phezu kwalo mzila wololiwe. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eKapa. Usekela Mongameli Paul Mashatile usigxekile isiganeko esichaphazela amalungu enkonzo yesipolisa yeli ekutyholwa ukuba axhaphaze abantu Gauteng ngempela veki. Esi siganeko sithotyulwe kwishicilelo lwevidiyo eyenza umjikelo kumakhasi onxibelelwano afunyenwe amaxhoba nalamagosa ayaziwa. Usekela Mongameli usigxeke kabukhali esi siganeko senziwe ngamalungu eSABC anxulumene nenkonzo yokhuseleko lwakhe. Uthi soze nanini kwamkeleka kusetyenziswa kogonyamelo ngamalungu enkonzo yesipolisa ngakumbi kubantu abangaxhobanga. We don't condone behavior of people being beaten up by anybody. So we condemn that. And we support the Commissioner of Police to investigate the incident and make sure that whoever is responsible is brought to book. Ukanti inkokheli Democratic Alliance uJohnston Eisen usichaze esi siganeko njengesenzo sokusetyenziswa gwenxa kwamagunya watsho esigxeka kanopom esi senzo. Let me start this morning by expressing my absolute condemnation of the violent attack on motorists by members of the ANC's VIP Protection Force. Now let's be clear about one thing. What we see in that video represents exactly what the ANC really thinks of the people of South Africa. We, all the people of South Africa, are the ones down on the ground. And the ANC are the thugs masquerading as a government, stomping on our necks. Umkomishina wamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masemula uthembise ngelithi akuzukushiywa nempunde kuphando ngesisiganeko. Mnumzana Mashatile bongoze abemibeli loMzantsi Afrika babe nomonde bavumele ukuphethwa kophando. Umbutho weDemocratic Alliance ukholelwa ukuba inkomfa yesizwe zakuqhutywa kwinyanga ezayo inganika ithemba eliqinisekileyo lokuphumelela kuvoto lonyaka ozayo onokuthi lususwe kulawulo urhulumente we-ANC. Eliqela likholelwa ukuba ingqungquthela ezakuqhutywa ingaza nophuhliso. Amaqela amathandathu aphikisayo anombono ofanayo wokukhupha umbutho lawulayo kulindeleke ukuba adibane kwinyanga ezayo ngale njongo. Le ndibano yeentsuku ezimbini izaqhutyelwa kwakwindawo enye apho uthethathethwano lwembali lweCODESA lwenzeka khona. Inkokheli ye-DA ithi oku kuza kunika uqiniseko nozinzo oluya kuba imfuneko ekusekweni kurhulumente wobumbano ngo-2024 ukuba kukho qela lifikelela ku-50%. We believe that the outcome could provide opposition voters with something that they've never had before, and that is a credible prospect of victory. By working together, the pact can be greater
than the sum of our collective parts. By showing that South Africa can be rescued if we only have the courage to stand together. Nangona kunjalo, iNational Freedom Party ithi ayizukuthatha inxaxheba kwindibano. By responding to their invitations was merely honoring the invitation. It has got nothing to do with us agreeing to work with them because we've got nothing in common. The DA has got a particular interest, whereas the NFP represent the poorest amongst our society. Kusenjalo, uSteenhuisen usixeke kabukhali isityholo sokubetha kwabaqhubi angamalungu ecandelo lokhuseleko oluphezulu kuhola wendlela eRhawutini. This morning by expressing my absolute condemnation of the violent attack on motorists by members of the ANC's VIP Protection Force. Many of us have seen the horrific video by now, showing a gang of heavily armed men assaulting helpless citizens. Malunga neso sehlo esijikeleza ngoku kumaqonga onxibelelwano, uSteenhuisen uthi kukusebenzisa gwenxa igunya. Abazali abalugcwabevu nabadikwe eyokosa eKimberley bafuna ishenxiso esikhundleni inhloko yesebe lezemfundo eMntla-Koloni. Ababazali bathi babike iziganeko ziliqela zokudlwengulwa kwabantwana abancinane kwizikolo zaseKimberley kodwa kukho manyathelo athatyathiweyo. Aba bazali balugcwabevu kumsindo bathi kwanele ngoku. Batshola ngelithi abantwana babo abakhuselekanga kwaye bagxeka isebe lezemfundo ngokungazimameli inkxalabo zabo. Kutshola ngelithi ziziganeko zodlwengulo ezili-15 ezibikwe kwisebe lezemfundo. Children ages different from 13 years to 18 years. And this has been a process. The parents is fed up. We cannot stick it out any longer. You can judge all the rapes that have taken place, all the cases that has been made. No progress. Every teacher get a protection, but not the children. Abazali banyanzelisa kuba ishenxiso esikhundleni sayo inhloko yesebe lezemfundo eMntla-Koloni kwaye zikhuselwe izikolo. We are here because there was concerns raised with regards to an increment of sexual harassment cases. Our approach is that the HOD of the department must be removed. Liziphendulela isebe lezemfundo lizikhabile izityholo zokuba liwubethise ngoyaba lomba kwaye igqiza lophando lisaqhuba nophando lwalo. Tribunal found that because the alleged perpetrator is no more an employee in the Northern Cape Department of Education, but is working for an independent school, a full report has been sent to that school so that they can activate processes to deal with the matter. Abazali bafunge ngelithi baseza kuqhuba nokuqhankqalazo ngaphandle kweofisi yesebe lezemfundo eKimberley de izinyanzeliso zabo zihlakatyezwe. Ngoku masicaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp ngelinqaku. Ndiyahambiselana nabazali, isebe malibhode lowo inhloko makahambe. Ucacile kozikhokhela akawazi umsebenzi wakhe xa engazuhoya isikhalazo zoluntu. Abazali boyekisela intsana zabo. Kunzima ngoku msasazi wami. Mna nje baxhasa abazali abathe baphakama ngokwabo baya ngokwabo. Kuba ngoku mvanje kuyafana kusemajele kurhwaphilizo kusezikolweni lurhwaphilizo kusezinkonzweni kuyafana. Ngicabanga ukuthi makuvikeleke esikolweni ikakhulukazi ukudeploy mhlawumbe even amaphoyisa abe khona abe visible not lama security abakhona emageyitini esikole ngoba abagadi bahlanje ukukhuluma izindaba lapha egeyitini ingaka abantwana bangenelwe esikoleni badlwengule. Sekwathandwa ukuba insakavukela umchilo wesigwaba ukuthi kudlalwe ngezingane zethu ezikoleni sibe sithume ukuyothola ulwazi kodwa kube nothisha nje abaphuma eceleni. Umphakathi uma uphethe ubufakazi ayikho indaba ezoculwa eofisini uma kunokudlwengula. So umphakathi uhambe uyomangala emaphoyiseni, amaphoyisa azo-investigate bese abopha umuntu lo okufanele ukuthi awoshwe. Kuyosiza ukuthi umgili waqinisekise ukuthi-ke uyalivula icala emaphoyiseni ngoba sekujwayelekile uthola ukuthi kuyatoyitoya kushisa amathayi nani nani kodwa uthola ukuthi alikho icala elivule emaphoyiseni. Unikwe ibheli emawaka R2 phantsi kwemiqathango engqongqo ubishop oneminyaka engama-42 ubudala otyholwa ngezenzo zokwabelana ngesondo nomfana oneminyaka eli-17 ubudala kwinkonzo yakhe eSpringbok eMntla-Koloni. Le ndoda ityholwa ngokwenza isenzo sesondo nomntwana nokunyanzela ixhoba ukuba libone isenzo sesondo.
Ophi yaseSpringbok eMhlakoloni isabambo ngezantsi kulandela ezizitsholo. Le ndoda ivelile enkundleni namhlanje nebandla layo belizimase ukuchotshelwa kwayo ngenkxaso. Accused has been granted bail of 2,000 rands, and one of the conditions is that he should avoid making contact with witnesses as well as the complainant. His passport was handed to the state. The case will be back in court on the 7th of August. Ityala liphinde ladluliselwa kwinkundla yengingqi. Ngoku ke makhe sithi xa silumana indlebe nomhlalutyi we-social media trends uSandile Hlangani. Sandile, siyakwamkela. Ngawapha wona manqaku ahamba phambili kutshanje? So abantu abaninzi basenda imiyalezo yovelwano kuTebogo Mahlatsi lo usishile i-director yes. Abantu abaninzi ke bamazi ngokuba beyi-director kuyizo okanye ngomnye wabantu abayiqulunqileyo iyizo. Okwesibini ke linqaku abantu abalijonge kakhulu likaSenzo Meyiwa. Kukho ijaji entsha echongiweyo ukuba mayihlalele lityala. Abantu abaninzi ku-social media bayabuzana imibuzo ukuthi iyawuthetha ukuthi loo nto leyo liza uqala phantsi ngoku lityala okanye kuza kwenzeka ntoni. Kodwa yona nditsala umdla ethethwa ngabantu yile kokuba ngakumbi abalandeli bebhola kuthiwa ke ibe ngumdlali we-Orlando Pirates ekwanguye nomdlali we-Kaizer Chiefs. So iyabakhuthaza ke abantu ukubona ukuthi abantu bayakwazi usuka kwizinto ebebezenza baphinde bahambe boyokwenza ezinye izinto. Ndingalidibanisa ke nenqaku le-scheme sam abantu abaninzi abalaziyo. Ne-scheme sam siyatrenda ke uTibos abamazi kakhulu bamazi njengoTibos. Naye wenze the same thing eyenze okanye ebonwe kwijaji ukusuka from umuntu ebesaziwa ngomuntu o-actayo asuke ahamba ayofunda ayokwenza enye into. Nelo nqaku liyabakhuthaza abantu, liyababonisa uba awuphelelanga ungumuntu kule nto uyenzayo. Zininzi ezinye izinto ongazenza ukuziphucula ungumuntu. Okwesithathu ke kokugqibela abantu bazawuyazi ukuthi ke le video bayibonileyo kuthethwa ngale nto ke kaSekela Mongameli. Abukabukho ubunyano okanye ubungqina bokokuba ngenene nangenyaniso yi-VIP protection kaSekela Mongameli. Kodwa abantu abaninzi ke bathi bona bayayazi kwaye bayayingqina futhi ukuthi nguye. So ivuselele amanxeba ke lento ebantwini abaninzi ukuthi ngela xesha lokucinezelo zizinto esasizibona zisenzeka. Bathi ke abantu bebengalindelanga ukuthi ngo-2023 siphethwe yi-ANC kusekho lento ngesilungu ibizwa ngoba yi-police brutality. Sandile, ngamafutshane iveki isaqala engabe singalindela ntoni kule veki? Kule veki masiyijonge elinqaku abantu batyhola uSekela Mongameli omhlawumbi buzawude buvela ubunyano ngoba amapolisa asikhuphile istatement esichazayo kokuba bafumanekile oodriver bePolo Vivo. Exactly. So bazawuchaza ke ukuthi kwenzeke ntoni and then amapolisa ke ngokazaliphanda. Masilijonge neli lephalaphala likaMongameli ngoba uGcaleka naye uphansi koxinezelelo ku-social media. Inkosi kakhulu lowo ke nguSandile Hlangani. uDwayne Vermeulen uza kube ngukapteni xa iSpringboks iqubisana neAustralia kumabala eLoftus Versfeld ePitoli ngomgqibelo kumjikelo wokuvula itumente iRugby Championship. Iqela elichongiweyo liquka oompondo zihlanjiwe nabadlali abanganeno ngamava nanjengoGibbox zisomeleza amalungiselelo endebe yehlabathi eFrance ngoSeptemba. Elinye iqela labadlali bayi-14 lisingise eNew Zealand ukuqalisa ukulungiselela All Blacks kumjikelo wesibini wetumente. uManilibok ongenamava kuyaphi uzawudityaniswa nompondo zihlanjiwe uCobus Reinach njenge-Freiburgs. Mqeqeshi weSpringboks ufuna isisipini sizo nomehluko ebaleni. Looking forward to give Mani a little bit of a go and start him again. Obviously he was good last time out. And yeah, it will be interesting. I think that combination will be quite exciting between Mani and Cobus. Yeah. Iqela labadlali abalishumi elinesine abanamava libhekisa amapompo eNew Zealand ukuya kuziqhelanisa phambi komjikelo wesibini neAll Blacks eAuckland. Been preparing for 3 weeks for Australia, and I think it's more respect for the competition. You know, it's not a lack of respect for Australia; it's respect for the competition. I mean, we would not really have against New Zealand if we arrived there on Tuesday and have one training session
after we play a quality side like Australia. Emva konquzulwano lokuvula iRugby Championship neAustralia liza kwandula iqela lentingele eNew Zealand liyokuhlangana nabo badlali baqale banduluka. Iqela iBox linemidlalo empalwa kulungiselela indebe yehlabathi lifuna kuyisebenzisa ngokukuko. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuza zangomso zisanoxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.